Чӑваш Енре хуласемпе ялсен сӑн-сӑпачӗ куҫ умӗнчех улшӑнса пыраҫҫӗ. Раҫҫей строительство министерстви пӗтӗмлетнӗ конкурсра Чӑваш Енри 5 хула чи хӑтлисен йышне кӗнӗ. Апла пулин те ку чарӑнса лармаллине пӗлтермест. Ытти ял-хулан та ҫакӑн йышши тупӑшусенче мала тухма майсем пур. Халӑх шухӑшне тӗпе хурса ӗҫлемелле. Тӑван урам, ял мӗнле аталаннине кашни ҫын пӗлме тивӗҫ, терӗ Михаил Игнатьев. Ҫурт-йӗр тата хула тавралӑхӗ наци проекчӗпе кӑҫал республикӑра 400 миллион тенкӗ яхӑн уйӑрнӑ. Вӗсемпе 35 картиш лаптӑкне 31 халӑх ҫӳрекен вырӑна юсама палӑртнӑ. Елчӗк районӗнче калӑпӑр ҫӗнӗ парк хута кайнӑ. Кунта хӑтлӑ саксем вырнаҫтарнӑ, йӗри-тавра чечексем лартнӑ. Мӑнаҫлӑ клеткесем куҫа савӑнтараҫҫӗ. Сӗнтӗрвӑрринче те хулана хӑтлӑх кӗртессипе пысӑк ӗҫсем тунӑ. Хула самаях ҫӗнелнӗ. Халӑх пуҫарӑвӗ программа та республикӑра туллин ӗҫлесе пырать. 600 ытла проект пурнӑҫа кӗнӗ. Ҫынсем хӑйӗн кӗсйинчен пӗр тенкӗ, 10 тенкӗ е 1000 тенкӗ кӑларса хурсан вӑл пурлӑха упрама пуҫлаҫҫӗ. Ку ӗҫре чи йывӑрри – проектсене хатӗрлесси тата пур тытӑмсемпе килӗшӳ тӑвасси. 2018 ҫулта проектсене тӗрӗс ҫырманнипе федераци хыснинчен уйӑрнӑ укҫапа усӑ курайман. Михаил Игнатьев строительство министерствине тепӗр ҫул валли тӗслӗхлӗ проектсем хатӗрлеме хушрӗ. Республика ларӑвӗ Алексей Зотиков, Ирина Волкова, Павел Ритков.